Ntawm no ho yuav qhia txog ua duab tiv npas cov, xws li koj thaij los tsis hnav xub, xub no tiam sis koj txiav koj lub ntsej muag mus rau, thiab yuav qab nyaim ua ntau ntau daim, xws li pem ib lus lossis qee lus los li cas na yom, es yuav ua li cas thiaj ua laib ntau ntau daim no na. Xws li tam sim no koj yuav tsum rub no mus rau tom no, txuas ntsej muag ces txuas ib yam li yav tag los uas qhia ntawd xwb, npau uas qhia txuas ntsej muag xwb, tiam sis tam sim no kuv yuav txuas tus cev xws li xav muab lub ntsej muag no los txuas rau lub cev no, es yuav ua pem duab tiv npas na. Qhab tos xws li tsis nyuaj koj cia li rub no los xwb. Rub li no los ces yuav tsum muab daim duab no tuaj sab hauv, vim tias koj rub no los tso sab hauv los tau na, nws tuaj sab hauv lawm yom, ces koj qab nyaim phab xwb. Tiam sis ntawm no koj pom tau tias daim sab saum no na, lawv muab pixel no, lawv muab qhov no ua nws pom ris tsho tseeb heev yom, pom zem zuag no xwb, ces nws thiaj pom daim hauv. Koj xav kom daim no pom tseeb tseeb no xav, tua lub no mus xav kev, xav kom daim no pom tseeb tseeb na, ces koj cia li kod control J ob peb teg, ob peb teg xwb ces nws phab ib daim ntxiv ces tshooj ces tuab zuj zus zuj zus ces pom tseeb yom. Ces tam sim no control shift I luam tib npag ua ke dua ib daim thiab. Nws rov qab luam los ua ib daim. Tam sim no pom tau tias pom tseeb lawm yom. Daim no nws tsis kaj tsis pom daim hauv lawm yom. Ces mam li qab nyaim. Thaum qab nyaim yuav tsum kod shift, kod shift ntawm peb keyboard qhab vais na, kod shift ces mam qab nyaim no. Lub tsho, yog tias lub tsho loj dhau muab tso nyob kom me thiaj nyob li no los, mam li kho tus neeg no los. Tseem ceeb koj xam kej ntawm lub ntsej muag thiab lub cev kom nws loj ib yam nws haum xwb na, ho ntawm lub ntsej mas koj mam pav los tau. Koj siv cov lub xom hauv no koj txav nws thiaj li haum tau zoo nkauj. Siv cov lub xom los pav xwb. Tam sim no nco qab ntsoov qhov hais los, puag ta uas thaum qhia npaum ua ntej ntawd yog, xws li lub ntsej muag no nws nkhaus los deb heev, ces koj yuav lwaj qhov muab nyom tom lwaj no nyom, xws li koj los lub no, lwaj txij no ces nyom qhov no xwb, control T rau, tiam sis yuav tsum lwaj kom yog lub tsho na, lwaj saum lub tsho, control T, kod qhuam los vov na, nyom pais kom haum tom no ne, haum ntawm caj dab no lawm, enter rau, control D na, tos tom no los tib yam, lwaj no control T rau, vov rau na, nyom los, enter rau. Tau li no tiam sis pom tau tias tseem pom lub tsho hauv yom, ces koj yuav tsum lwv lub tsho hauv xwb los koj rau daim duab no, ces los ntawm lub eraser tool na, lub khab mws lub na. Tiam sis yog koj xav kej lub huam plees yog nws zoo no ces txhais tau tias koj lock cap na, ces koj saib ntawm uas cap lock, cap lock ntawd koj kod ib teg ces lub huam nws thiaj li piaj no rau koj. Yog koj muab lock cap ntawd, nws zoo no lawm koj pom tais thiaj zoo no. Tiam sis lub lub no koj tsis cas pes siv lub uas brush loj loj na, koj siv lub du du no xwb na, los siv lub saum toj no xwb na, nws thiaj li yuav lub tau yam tu nrho na. Lub tau lub tsho lawm kab khw, lwaj daim duab qab no mas lub, lub tais na. Ces ntawm qhov no pom tau hais tias tseem tawm lub tsho hauv yom, ces koj yuav tsum los qhov qhia ntawm pab tav na, xws li filter na, liquefy. Rub li no nqis, siv lub no na, lub saum toj kawg nkaus no, rub nqis. Rau qhov tias tus neeg no hnav lub tsho ti saum caj dab heev na, ces yog koj tsis rub nqis ces tawm lub caj dab. Txawm ok rau. Ok rau xwb. Na nws, yog nws tseem tawm me me no, ces koj cia li rub hauv no xwb lauj. Tam sim no koj tsis nkag liquify los koj cia li los lub, ntawm lub hauv qab na, lub tias smart tool los koj tus A na, lub no koj cia li ywj xwb los yeej tau tib yam.